Au plus profond des jungles impénétrables d'Afrique centrale, là où la lumière du soleil peine à percer le feuillage dense, se niche un village du nom de Ndembo. C'est un lieu dont on ne murmure le nom qu'à voix basse, un endroit que les étrangers prennent soin d'éviter. Les habitants de Ndembo ne vivent pas comme les autres. Leurs vies sont régies par des règles ancestrales, des coutumes qu'on dit plus anciennes que le temps lui-même, transmises de génération en génération comme un héritage sacré et redoutable. Chaque année, lorsque le ciel nocturne est privé de sa lune, le village entier se prépare pour un événement capital, la nuit sans lune. C'est une nuit de silence et d'appréhension où chaque souffle est suspendu à l'attente du rituel. Les villageois se rassemblent alors dans un bosquet sacré, un cercle d'arbres anciens au cœur de la forêt, que l'on dit être le point de rencontre entre le monde des vivants et celui des esprits. Leurs visages sont dissimulés derrière des masques magnifiquement sculptés dans le bois sombre de l'ébène. Chaque masque est unique, une œuvre d'art représentant le visage stylisé d'un ancêtre, portant en lui la mémoire et la puissance des générations passées. Au centre du bosquet crépite un feu qui semble éternel, ses flammes dansant avec une énergie surnaturelle. Autour de ce brasier, les villageois masqués entament une danse hypnotique. Leurs pieds frappent le sol en un rythme complexe, tandis que leurs voix s'élèvent dans un chant poignant. Des paroles issues d'une langue oubliée que seuls les anciens comprennent encore. La légende raconte que cette nuit-là, la frontière entre les mondes s'amincit. Les esprits des ancêtres, attirés par le rituel, reviennent marcher parmi leurs descendants. Ils observent, ils jugent et ils choisissent une âme pour les rejoindre dans l'au-delà. Personne ne parle jamais de l'élu. C'est le tabou ultime. Le lendemain matin, sa hutte est simplement retrouvée vide. Ses affaires sont intactes, mais l'occupant a disparu. Son nom est effacé de la mémoire collective, interdit de prononciation, comme s'il n'avait jamais existé. C'est le prix à payer pour l'équilibre, le sacrifice nécessaire pour que le village survive. Mais dans ce village où la tradition est loi, vivait un jeune homme nommé Okira. Son esprit était vif, curieux, et son cœur plein d'une défiance qui inquiétait les anciens. Il voyait ces rituels non pas comme une protection, mais comme une cage bâtie sur la peur. Pour lui, ces histoires d'esprit et de sacrifice n'étaient que des contes pour maintenir le peuple dans la soumission. Sa grand-mère, une femme sage dont le visage était une carte des traditions de Ndembo, l'avait maintes fois mis en garde. « Mon enfant, lui disait-elle d'une voix douce mais ferme, tu te trompes. À Ndembo, ce n'est pas nous qui gardons la tradition, c'est la tradition qui nous garde en vie. » Mais Okira se contentait de rire, balayant ses avertissements d'un revers de main. Il était jeune, il se sentait invincible, et il était déterminé à percer le mystère. Cette année-là, alors que la nuit sans lune enveloppait la forêt de son obscurité d'encre, Okira prit sa décision. Il refusa de porter le masque. Tandis que les tambours commençaient leur grondement sourd, un son qui résonnait dans la poitrine de chaque villageois, et que les silhouettes masquées entamaient leur danse étrange et saccadée, il se faufila à travers les arbres. Son objectif? Atteindre le bosquet sacré sans être vu et sans masque. Il voulait voir de ses propres yeux. Il voulait la vérité, quelle qu'elle soit. Arrivé à la lisière du cercle, il retint son souffle. Le spectacle était plus intense qu'il ne l'avait jamais imaginé. Le feu central rugissait, ses flammes s'élevant vers le ciel noir comme des griffes de lumière. Les danseurs ne bougeaient plus comme des êtres humains. Leur corps était possédé par le rythme, se contorsionnant dans des postures impossibles, comme des marionnettes tirées par des fils invisibles. Okira sentit un frisson parcourir son échine, un premier doute s'insinuant dans son esprit rebelle. Soudain, l'impensable se produisit. Les flammes oranges et rouges du feu virèrent instantanément à un bleu glacial et spectral. Au même moment, un silence de mort tomba sur le bosquet. Les tambours se turent, les chants s'éteignirent. Seul le crépitement sinistre du feu bleu subsistait. Un vent glacé, venu de nulle part, balaya l'assemblée,
faisant frissonner les villageois malgré la chaleur du brasier. Puis, des ombres commencèrent à émerger des profondeurs de la forêt. Elles n'avaient rien d'humain. C'étaient de hautes silhouettes, vaporeuses et sans visage, dont les seuls traits distinctifs étaient deux points lumineux là où auraient dû se trouver les yeux, des braises ardentes qui semblaient percer l'âme. Les esprits des ancêtres étaient là. Face à cette vision terrifiante, tous les villageois, même les plus braves guerriers, tombèrent à genoux, le front contre terre, leurs masques offrant une protection dérisoire contre cette puissance ancestrale. Tous, sauf un. Okira, lui, était resté debout, paralysé par un mélange de stupeur et d'effroi. Son audace s'était transformée en une terreur pure. Il ne pouvait plus bouger, il ne pouvait plus crier. Les êtres spectraux semblèrent l'ignorer d'abord, glissant silencieusement entre les rangs des villageois prosternés. Puis, comme un seul être, ils se tournèrent vers lui. Ils l'avaient vu, le seul visage nu dans la foule masquée. Ils l'entourèrent, formant un cercle oppressant. Un murmure s'éleva, une cacophonie de voix venue d'un autre âge, parlant une langue qui n'était pas faite pour des oreilles humaines. Chaque syllabe était une vibration douloureuse qui faisait trembler les os d'Okira jusqu'à la moelle. L'une des silhouettes s'avança. Elle leva une main éthérée et la posa sur la poitrine du jeune homme. Un contact glacial qui brûla comme du feu. Okira hurla de douleur. Sur sa peau, à l'endroit du contact, des symboles complexes apparurent, gravés dans sa chair, brillant d'une lumière rougeoyante, comme s'ils étaient tracés avec du métal en fusion. Voyant cela, les anciens du village poussèrent un cri d'effroi collectif. « Il a été marqué !» La malédiction était tombée. La tradition avait réclamé son dû. Reprenant enfin le contrôle de son corps, Okira se retourna et s'enfuit éperdument dans la jungle, le cœur battant à tout rompre. Il courait sans regarder en arrière, mais il ne pouvait échapper à son destin. Les murmures le suivaient, s'insinuant dans ses pensées. Le son lointain des tambours rituels résonnait en permanence dans ses oreilles, même en plein jour. Les jours suivants, la malédiction se manifesta pleinement. En se penchant sur une rivière pour boire, il constata avec horreur que son reflet avait disparu de la surface de l'eau. Le soleil tapait fort, mais son corps ne projetait plus d'ombre sur le sol. Il était devenu un fantôme parmi les vivants, piégé entre deux mondes. On raconte aujourd'hui qu'Okira erre toujours dans les forêts denses qui entourent Ndembo. Une créature solitaire, à moitié homme, à moitié esprit, maudite pour l'éternité pour avoir osé défier les lois anciennes. Son histoire est devenue une légende, un avertissement murmuré au coin du feu. Les enfants de Ndembo grandissent en l'entendant, apprenant dès leur plus jeune âge qu'il y a des mystères qu'il ne faut jamais chercher à percer. Des traditions qu'il ne faut jamais briser. Et chaque année, lorsque la nuit sans lune revient, les villageois de Ndembo se rassemblent. Ils dansent leur danse hypnotique, leurs visages cachés derrière les masques d'ébène, les yeux fermement clos. Ils dansent non plus par peur, mais par respect. Ils dansent en priant pour que les esprits des ancêtres, en choisissant leur dû, épargnent leurs âmes une année de plus. Merci de nous avoir rejoints pour ce voyage au cœur des mystères de Ndembo. Si cette histoire vous a captivé, n'oubliez pas de liker la vidéo, de vous abonner à la chaîne pour ne manquer aucune de nos explorations de l'étrange et de partager vos pensées dans les commentaires. À très bientôt pour une nouvelle légende.